Pom no na yog tus nyuj npaum hooj na, pom npaum hooj no peb, tus nyuj npaum hooj nyob zos Pham Dais. Tus no nws nrau, nws yog nws nrau tiag tiag lawm no, nrau tsis yooj yim kiag na. Hnub vas thib 30 uas yog lub 7 hli ntuj nag hmo kiag xwb, thaum tsaus ntuj ntawd peb muab tso nrau raug Hmoob ib tug, Hmoob Vwj ib tug nyob ntawm Pham Dais no thiab Nyiaj Neeb Vwj tus sab kub tod, sab xis sab tod, teb tag nrho ib yam raug kiag xwb qwb ces tuag lawm. Ces peb muab uas tseev noj lawm na tus ntawd na. Ob no rog kawg li na vauv na. Ob no tsis yooj yim li na. Lam muab thaij me me tuaj rau koj saib as. Tag nrho yav me me ntawd no, tag nrho yav me me los rau qhov ntug kiag ntawd. Ua si, ua si. Cas koj tus no nrau tuag tsawg tus no yom? Nrau tuag tsawg tus lawm? Thaum nyob tim no tau nrau tuag tsawg tus li? Tsis tau los?